Wel, dwi'n gwybod faint ohonoch chi sydd bod yn gwylio'r pecyn bach yma Bwrdd Natur o'r dechrau un. Ond sa'ch chi gofio yn y raglen gyntaf, roes i cwiz i chi, cwiz am ddail coed. Rwan, ydych chi'n nabod y coeden yma bellach? A beth am y ddeilen yna fan yna? Wel, coeden gill ydy hon, yn Saesneg, hazel coed cnau wrth gwrs, a'r dderwen ydy hon. Gobeithio bod chi wedi dysgu rhywbeth. A beth am hon ta? Da chi'n cofio'r ddeilen yma? Na? Wel, y fasarnen yn Saesneg, y sycamore wrth gwrs. A dwi'n gobeithio bod pawb yna bod hon y gelynen, holly yn Saesneg. Tybed sawl un o'ch chi sydd wedi gweld un o hein wrth grwydro cefn gwlad. Pincas robin ydy'r enw, a maen nhw wastad i'w gweld yn tyfu ar y rhosyn gwyll. A tu mewn i hwnna, mae larfa cacwn arbennig iawn yn tyfu trwy'r gaea. Enw'r cacwn, wel, sa'n enw Cymraeg na enw Saesneg, dim ond enw Lladin. Diplolepis rosiae, na chi enw, ynde. A wedi fydden nhw yn fan'na trwy'r gaea, a pan nawr Gwanwyn, maen nhw'n ymddangos unwaith eto fel oedolion. A dyma eiron y rhosyn gwyll. Rwan pan o'n i'n hogyn bach yn ysgol, oedden ni'n rhoi'r rhain lawr cefna pobl, achos mae yna hada blewog sydd yn crafu yn hein. A unwaith maen nhw lawr eich cefn chi, mae'n amhosib cael nhw allan. A dyma chi eiron arall. Y tro yma, eiron cwlwm y coed. Y lliw coch yn denu adar i'w bwyta. A fel pob gwarchodfa dda, mae yna guddfan un fawr iawn fan yma yng Nghoed y Dinas. A diolch byth, achos mae newydd ddechrau bwrw glaw. Wel, yr adar amlyca yma o bellfor ydy'r holl wyddau cannoedd ohonyn nhw. A dwy wahanol fath hefyd. Gwyddau Canada a'r wydd wyllt. Ond y gwir ydy, sam un o'r ddwy yn wyllt go iawn. Gwyddau Canada wedi cael ei cyflwyno o Ogledd America a Canada rhyw ganrif a hanner yn ôl. A'r wydd wyllt, wel, mi oedd hi'n wyllt yn wreiddiol, wedyn gath hi dofi, a mae yna rei wedi dianc i'r gwyllt eto. Felly dyna ydy'r gwyddau fan yma i gyd. Mae'r llyn fan yma llawn pysgod a mae hwnna'n cael ei adlewyrchu yn yr adar. Mae rhywun yn ei weld yma. Bilirwcars, digonadd o heina. A mwy difyr falle di'r aderyn sodanau fan yma, y creu'r y bach yn Saesneg, y little egret. Oedd o'n ymwelydd prin dros ben i'r ardal yma, ond mae'n nysu yma bellach. A mae hwn yn pysgota, a be mae'n neud ydy corddi'r dyfroedd efo'i draed. Mae'n ysgwyd fel un mwyn dychryn unrhyw bysgotyn bach allan, wedyn mae'n dal hwnna fo'r pig main yn syth. A deryn smart a diddorol dros ben. Ac un aderyn sy'n dod ato ni yn ei gannoedd o'r cyfandir yn y gaeaf ydy hwn, y giach yn Saesneg, snipe. Mae ganddo guddliw perffaith fel allwch chi weld fan yma, a mae rhaid y pig hir yma i mewn i'r mwd meddal i chwilio am fwydod. A dyna ni mis Tachwedd. Ella bod y gaea ar y ffordd, ond mae yna ddigonadd o bethau i weld allan yma yng nghefn Gwlad Cymru. A cofiwch, os oes gennych chi gwestiwn i ni, os da chi eisiau atab i unrhyw beth, wel, cysylltwch efo ni ar y Bwrdd Natur yma ar heno. Ond mwy na unrhyw beth arall, codwch ffordd o'r soffa yna, cerwch allan i fwynhau gogoniant cefn Gwlad Cymru. Tan tro nesa, hwyl fawr.